El mejor ventilador recargable que he tenido hasta el momento. Trae su base desmontable y en estos momentos te lo puedes estar llevando con un súper descuento. Le duran más de 15 horas de carga y tienen 4 velocidades y 3 pasos de luces. Giran hasta 120 grados y además trae un temporizador para que puedas programarlo y ponerle el tiempo que lo vayas a usar. Cuenta con 2 entradas, una tipo C y otra USB. Y si lo que buscas es comodidad, mi amor, no te preocupes porque trae su propio mando, así puedes monitorearlo desde distancia. La base es desmontable, como le dije, también lo puedes utilizar encima de una mesa sin ningún tipo de problema. Como puedes ver, tiene una altura bastante buena. Pero espérate que eso no es todo. También trae un ganchito para que puedas guindarlo en cualquier lugar. Te lo voy a estar dejando anclado en el carrito naranja por si te interesa. Y recuerda que tiene oferta especial en estos momentos.